Muy buenas a todos, bienvenidos de nuevo al canal. Estamos en un nuevo vídeo. Hoy os traigo un unboxing de un teclado que acabo de adquirir, porque hacía bastante tiempo que mi teclado pues me fallaba un poquito alguna tecla, sobre todo el espacio a la hora de saltar cuando jugaba, y quería hacerme con algún teclado mecánico. Y estoy mirando un PC Componentes y me decanté por el G-Skill, el Ridgehouse KM570, no sé si lo he dicho bien, creo que sí, que es justamente este teclado de aquí, que es mecánico con Cherry Red. Y vamos a pasar a abrirlo y a ver qué tal. Vamos a ello. Bueno, aquí tenemos la caja. Es teclado RGB, o sea que los LEDs que tiene de fondo pueden ser de cualquier color. Tenía el Cherry Red, como he dicho antes, y aquí nos explica un poquito, pues básicamente lo que tiene el Cherry Red rojo, la luz RGB, el botón de control dedicado, on the fly, que puede guardar cosas en macro, o sea, teclas en macro. Se pueden quitar las teclas y tiene 100% anti-ghosting, gaming mode, ergonomic encountered, o sea que no es muy pesado. Y tiene el cable de... ¿cómo se llama? De estos así de... como de fieltro, ¿no? No es el típico cable de plástico, como por ejemplo normalmente los auriculares. Así que vamos a pasar a abrirlo. La verdad es que tenía bastante ganas de probarlo, un teclado mecánico, o sea, de comprarme uno. Lo primero que vemos cuando abrimos la caja es, pues, nada, aquí para instrucciones y para quitar las... ¿cómo se llama? Las teclas. Aquí tenemos el teclado. Y ya nos dice de primeras cómo... Hostia, esto pesa, ¿eh? De primeras se nos sale cómo hacer las macros, que es con función más MR, imagino que sea la tecla. Está bloqueado, desbloqueado, ya lo iremos probando y a ver qué tal funciona. Aquí dentro tenemos el cable. Que madre mía, vaya cable. Vamos a ver. Ea. Aquí tenemos el cable, este es el que os decía, que es justamente el trenzado, este de aquí, no sé cómo se llama exactamente. Y viene con dos USBs, que no sé exactamente para qué serán. Hay uno que pone como transferencia y otro que pone, pues, USB teclado. No sé, yo enchufar los dos. Y ya está. Pues vamos a pasar a quitarlo del plástico. Vamos a ver. Bastante chulo, la verdad, el teclado. Y es bastante más pequeñito. Yo con el que jugaba antes era este de aquí, que era gigante. Era un keep out, pero era gigante. O sea, con el reposamuñecas se hacía súper grande. Este teclado está alrededor de unos 160, 170 euros. O sea, bastante bien. Yo pillé un Black Friday y me costó muchísimo menos. Más del 60% más barato. Bueno, aquí tenéis lo que viene a ser el teclado, que aquí ahora es normal. Pero la gracia es cuando lo enchufamos al ordenador y nos hace las lucecitas. Ya que tenemos el teclado con las lucecitas, que está ahora mismo en latencia por lo que veo, que va cambiando de color. Y bueno, voy a explicaros un poquito por encima y os dejaré algunos clips de imágenes que voy a hacer grabados. Y yo me decanté a elegir este teclado básicamente porque lo vi muy sencillo en cuanto a diseño y también el precio que tenía PC Componentes ha ido bastante, la verdad. Pero básicamente a mí me gustan los teclados muy sencillos en cuanto a diseño. Como digo, tenía antes uno que era bastante grande y llega a un punto que se me hacía incómodo, aparte que el teclado de membrana. Me he decantado por este, por tener el Cherry Red rojo, porque he leído muy buenas opiniones y muchos amigos, o casi todos los amigos que tengo, juegan con el Cherry Red, algunos con el Brown, pero básicamente todos me han recomendado el Red, porque es el que pues mejor se puede adaptar. Tiene respuesta a 2 milímetros, o sea que a la mínima que pulsamos la tecla ya nos marca la tecla deseada, ¿no? Y teniendo una memoria interna para hacer macros sobre la marcha con el botón de función y esto, pues ya nos va de lujo. Eso para personas que usen las macros. Yo realmente no es que use mucho macros, suelo tirar de pulsación porque es que no me acuerdo de luego de usar las macros de pues aquí tenía tal. Me acabo olvidando básicamente y prefiero jugarlo pues tal cual. Podemos personalizar completamente la iluminación, o sea, ya habéis visto
que desde el programa se puede hacer lo que queráis, y si no lo habéis visto lo tendréis un poquito más adelante el vídeo, no sé dónde voy a poner este clip. Pero básicamente la podemos poner, la podemos quitar para gente que no le guste, como quiera. O sea, va bastante bien el programa que tienen, he estado testando un poquito y podemos crear nuestra propia distribución de iluminación. El botón que tiene de volumen dedicado va muy bien, al menos para mí cuando hago streams y todo eso, para ajustar bien el volumen, porque antes tenía que empezar a pulsar teclas, si estaba en el juego, a lo mejor esa tecla valía para algo y era un follón increíble. Y así pues me va bastante bien, tiene algunas teclas de Windows como el F1, F2, F3, F4, aunque esto no creo que lo use mucho, se use más las finales del F9 al F12, que tiene controles de música. Y bastante bien. A ver, mi opinión personal desde el principio, en cuanto lo he visto, me ha gustado los materiales. Obviamente es un teclado para todos los bolsillos, 160 aproximadamente, 170 euros. Está a unos 112 dólares, que con el cambio a euros pues aproximadamente es lo mismo el precio, ¿no? Aproximadamente, ya digo. Y bastante guay. Ahora faltará ver cómo responde durante el tiempo. A través del programa de G-Skill tenemos un apartado que es iluminación, en el cual podremos elegir pues los diferentes tipos de iluminación que queremos que salga. Este que está puesto ahora mismo es el Default Wave, que nos va haciendo como un tipo de ola de izquierda a derecha con los colores del arco iris. Pero hay bastantes modos, o sea, no sé si podrá crear alguno, imagino que sí, pero hay bastantes modos. También tenemos Breathing, que es básicamente que el color va de 0 a rojo, por ejemplo, entonces se apaga luego y nos aparece el siguiente color. O sea, sería como un latido súper lento cambiando el color del teclado. Entonces desde aquí podemos controlar incluso el brillo que tiene el teclado y cualquier cosa. Tenemos también el Cycle, que va cambiando de color sin latir. O sea, va pasando por ejemplo del naranja al verde, pasando por el amarillo, luego el azul y etc, etc, etc. Tenemos el Ripple. ¿Qué hace el Ripple? Pues diría que este es el de pulsación. Cuando apretamos en una parte en el teclado, hace la ola que nos hacía al principio, pero onda como una onda expansiva. Y está bastante chulo, la verdad. Si nos mola el rollo así cuando pulsemos, está bastante chulo. El modo Sonic, lo que nos encontraremos será lo mismo, lo que pasa que no hará cambio de color. Simplemente pues tenemos un color, ir haciendo pues las olas que cuando pulsemos. El Change Link también es un no de pulsación y se va iluminando el teclado que pulsamos y hace el cambio de color, hace el arco iris. Como habéis visto, voy a pulsar unas cuantas teclas para que se vea y hace el cambio de rojo, va pasando a los diferentes colores hasta que llega un punto que se nos acaba la iluminación. Tenemos aquí el checkpoint, que básicamente el checkpoint es que lo pone todo en el mismo color. Y creo que este de aquí no varía, simplemente así, va cambiando de color. Pero es un pam, pam. No es gradiente ni nada, simplemente va cambiando de color de uno al otro. Y luego tenemos Rain, que sería lluvia, que me gusta bastante, que va cayendo como si fueran gotas de agua en RGB. Todos los colores del teclado. También podemos crear nuestro tipo de efecto, podemos desde aquí crearlo, pero bueno, yo básicamente creo que con el que me voy a decantar va a ser o el Rain o el Wave. Me ha gustado bastante, que era, si no recordáis mal, el primero, que era el que hacía así, o si no, el que cuando pulsábamos una tecla se iluminaba. El problema de eso es que yo suelo jugar a veces por la noche, entonces si cojo un teclado iluminado, básicamente es para ver dónde estoy pulsando, en caso de quitar la mano del teclado. Pero bueno, está bastante bien. Y bueno, hasta aquí el final de este unboxing barra mini review del teclado. No es que sea el mejor reviewer del mundo. Voy a pasar el cable por aquí y así, perfecto. Este teclado lo he puesto así a oscuras para que veáis pues la iluminación está tan chula que tiene. Y nada, a mi parecer de momento lo poco que lo he ido probando, porque he estado jugando hoy a lo largo del día, me ha gustado bastante. Tanto el material se adapta bastante bien y todo eso. No es un material que acaba diciendo tiricia o con sudor pues se te resbala en las manos. Me parece bastante bien. Y nada, si os ha gustado el vídeo, le hacéis muchísimo like, que os suscribiráis y nos vemos en el siguiente vídeo. A otra, yo voy a seguir dándole duro.
a mis juegos.